Tanaman herbal adalah tumbuhan yang telah diidentifikasi dan diketahui berdasarkan pengamatan manusia memiliki senyawa yang bermanfaat untuk mencegah, menyembuhkan penyakit, melakukan fungsi biologis tertentu. Penyakit batuk banyak penyebabnya, seperti kurang tidur, kena angin malam, udara kotor, debu, menghisap rokok, virus, dan sebagainya. Untuk mengobati batuk, bahan yang digunakan yaitu, pertama, biji tempayan 2-3 biji. Kedua, biji selasih setengah sendok makan. Ketiga, gula batu secukupnya. Cara penggunaannya adalah sebagai berikut. Siapkan 2-3 biji tempayang, biji selasih setengah sendok, dan seduh dengan air panas di dalam gelas. Biji tempayang dan biji selasih yang kering tadi akan mengembang. Didiamkan kurang lebih 3-4 jam baru bisa diminum. Biji tempayang yang sudah lunak dapat pula dimakan sampai batas biji keras. Sedang biji selasih yang sudah mengembang tadi langsung diminum atau ditelan karena kecil. Lakukan dengan rutin 2 atau 3 kali sehari sampai sakit yang diderita sembuh. Manfaat lain dari buah tempayang dan buah selasih adalah sebagai berikut. Untuk biji tempayang, dilansir dari www.gramedia.com, buah tempayang atau yang mempunyai nama latin Phimiana affinis sekarang ini sedang menjadi primadona ekspor baru dari Sumatera Utara. Di mana buah yang satu ini ternyata cukup diminati sampai ke luar negeri. Manfaat buah tempayang untuk kesehatan. 1. Melindungi kerusakan sel. Buah tempayang adalah salah satu sumber antioksidan yang sangat baik untuk tubuh. Antioksidan di sini dapat membantu melindungi sel dari kerusakan yang disebabkan oleh radikal bebas dan bisa mengurangi risiko terkena penyakit tertentu. 2. Meningkatkan kesehatan tubuh. Buah tempayang juga kaya akan vitamin dan mineral, termasuk juga vitamin A, C, E, K dan juga B6. Vitamin-vitamin tersebut sangat penting untuk kesehatan yang baik dan bisa membantu meningkatkan kesehatan tubuh secara menyeluruh. 3. Melancarkan pencernaan. Buah tempayang merupakan sumber serta makanan yang baik untuk tubuh. Serat ini dapat membantu kita merasa kenyang, membantu pencernaan, dan juga bisa membantu menurunkan kadar kolesterol dalam tubuh. 4. Menjaga tekanan darah. Buah yang satu ini juga menjadi sumber potasium yang baik dan penting untuk menjaga tingkat tekanan darah yang sehat. 5. Meningkatkan kesehatan jantung. Buah tempayang merupakan sumber magnesium yang baik untuk tubuh dan bisa membantu meningkatkan kesehatan jantung serta membantu mengurangi risiko stroke. 6. Meningkatkan sel darah merah. Buah yang satu ini kaya akan zat besi dan penting untuk produksi sel darah merah serta berguna untuk mengangkut oksigen ke seluruh tubuh. 7. Meningkatkan kekebalan tubuh. Manfaat buah tempayang berikutnya yaitu bisa membantu meningkatkan sistem kekebalan tubuh dan bisa membantu melawan infeksi. Hal ini karena buah yang satu ini adalah sumber selenium yang sangat baik dan penting untuk sistem kekebalan tubuh yang sehat. 8. Baik untuk tulang. Buah yang satu ini juga kaya akan kalsium dan penting untuk tulang serta gigi yang kuat. 9. Mengurangi munculnya keriput. Buah tempayang juga mengandung zinc yang tinggi dan penting untuk produksi kolagen dan bisa membantu mengurangi munculnya keriput. Selain itu, buah tempayang adalah sumber fosfor yang sangat penting untuk kesehatan tulang dan juga gigi. 10. Baik untuk mata. Manfaat buah tempayang selanjutnya yaitu bisa membantu meningkatkan penglihatan dan mengurangi risiko degenerasi makula. Hal ini karena buah tempayang mengandung tinggi karotenoid. Untuk biji selasih. Manfaat biji selasih, dikutip dari www.orami.co.id, melansir laman Harvard Th Chan School of Public Health. Berikut ini sederet manfaat biji selasih untuk kesehatan. Membantu menurunkan kolesterol. Meningkatkan kesehatan usus. Membantu menstabilkan tekanan darah. Mengatur ritme jantung. Mencegah pembekuan darah. Mengurangi peradangan. Mencegah lonjakan gula darah. Meningkatkan rasa kenyang. Namun, tentunya beragam manfaat ini dapat dirasakan jika diimbangi juga dengan pola makan dan gaya hidup sehat. Melansir data dari US Department of Agriculture, dalam 100 gram biji selasih mengandung air 5,8 gram, protein 16,5 gram, karbohidrat 42,1 gram, serat 34,4 gram, kalsium 631 mg, zat besi 7,72 mg, zinc 4,58 mg,
Vitamin C, 1,6 mg. Vitamin E, 0,5 mg. Inspirasi kuliner dengan biji selasih. 1. Es teh leci selasih. 2. Es mentimun selasih. 3. Popsicle buah selasih. Demikian ulasan kali ini, semoga bermanfaat untuk kita semua. Amin.